Mangmei campers azuh ni naina bam e, nang ruina gayna duang gang tanglou diu khang nang baanv khou mi tuang mung khatni mi tuang kaganv hei siloumei tuang the. Jisu Khrista zanc khou thuanc ku nuh hei na e. Amen. All right, all right. Very good. Gulou tho. Gulou damei guay khat ta baanv hiulou da kho. Better late than never twmei ni nai ding sa ni. Okay, grace upon grace twmei di the. Seiluan tuang hei kumna zauzianlou ta tiam tiam bam pu di the. Okay, aniu kahow makmei hu khou Bible bam aniu pa chamlou kho. Bible bam pa chamlou kani thei aniu lu hei ni kumna suan dat puni the. Kumna hei Ephesians 1 khou ruina 6 to 12 nganv hei aniu kumna Bible meic khwan patna palou kho ni. Slide ta lianlou pu tho. Mathangc khou, okay, okay. 1, 6 rui pa kai khou ni. All right, one, two, three. Let us praise God for His glorious grace, for the free gift He gave us in His dear Son. For by the blood of His Christ we are set free, that is, our sins are forgiven. How great is the grace of God, which He gave to us in such large measure. In all His wisdom and insight, God did what He had purposed and made known to us the secret plan He had already decided to complete by means of Christ. This plan, which God will complete when the time is right, is to bring all creation together, everything in heaven and on earth, which Christ has said. All things are done according to God's plan and decision. And God chose us to be His own people in union with Christ because of His own purpose, based on what He had decided from the very beginning. Let us then, who were the first to hope in Christ, praise God's glory. 12 ta pa da khou. Let us then, who were the first to hope in Christ, praise God's glory. This is amazing grace, so khou ni. Matthew lou tho. Jisu Khrista ta kaipouc e twna kaloumei guay rui na iran sw ni the, Matthew lou pu lamlou nuh e. Neihlamei guay tei sei hei lian pat di khou. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Who shakes with holy thunder and lifts us praises, you know the wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing. ta hu khou palou pu se ni. Alright. Tau thu nang nei house na lu zay ni na the. Very good. Hei nei kai khang ban hiu lou khou. Okay. Hei pang tei, kin nang hu dinglou kham bo tho. Ni, nang a sui the. Pai na sui a. Kin ban hiumei thia hiu ni na the, kin lam, kin rui lam thia lam ni na he de. Guayna kin ta zauc pu de. Okay. Kin khang ban hiulou khou guayna. Now, this is Amazing Grace. Suang kai dap ni di, by heart sw ni. Alright, suang tung, suang khou ni ta ni. Engine cheng mai tha ro khou. Alright. Who breaks the power of sin and darkness? Sing it. Very good. Very good. Yes, very good. Good. Yes. fill up the blanks ni de, aniu tuang chorus de. Ai rui na sa liamloumei tei aniu kau ranna kau ni the. This is amazing. Grace. This is amazing. Grace. This is unfailing. Love. This is unfailing. Love. Hallelujah. Praise the Lord. Ban hiu lou tho, dungclou dat tho. Ni dungclou dat tho. Kumna next liamloumei team tei thuan si dat puni. Ni nangniw ni lamei thiak ni, tabui tuang thiak ni kumna prepare sw dat pu tho. Kumna ding nuhmei guay dinglou bam pu ho, aniu lu khat kanei swan puni di he. Living Hope twmei swan puni he de. How great the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven. Lord, I need you. Lord, I need you suan khou, mei tuang lu hei ravsuai swna suan khou, aniu thowkumhmei sa pat ngam makna, lat rui sa pat ngam makna, ram mak ge thei. Aniu tuang leader nunc khou, aniu puipu nunc khou, aniu tuang ruprian nunc khou sa pat ngam makmei ni nai bam nuh e, mei tuang ravsuai kaguay tei phungna guang khou, ma aniu, mi hei aniu tuang ravsuai di the, twmei tei khatna suan chuina suan khou. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my song to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Meic guayna tangui khou, meic guayna huayney khou. Nzian thaymei Ravguangc, kuaklou thaymei Ravguangc, gay kandiu khang twna machunna bammei ringhmei Ravguangc nang ta thuanc ku e. Sei niw khang meic kumhmei tuang hymdaihmei tuang kaganv khatni hymdaihmei tuang cham hei, puan than dammei tuang nang khou nang na swmei cham hei aniw chulou e ringhmei Ravguangc. Kum sini aniw paap pum paap zei swna lungmei zaeng khou ruina aniw khou guang tang makmei azuh nai e, aniw suan keymei ganv azuh nai e. Nang hei aniw khou rui duna bam kanmei kumna feel swmei ganv nai e ringhmei Ravguangc. Aniw tuang suanmei khou rui, Aniu tuang guang tang makmei khou ruina, aniu tuang paap khang ruina, paap khou ruina, nang khou ruina duna bam kumna, nang hei aniu ta kachulou dat lak ni kumna kakhanhmei ganv nai e, ringhmei Ravguangc. Kum bam sini nang hei aniu daeng khou bam e, aniu ta zianna bam e twmei aniu thay e. Heikumhmei tuang uncertainties azuh nai bam sini aniu nang ta thuanmei, thuan ta lak e, thuan thak lak e, nang ta thuan bam ni e. Nangniw tuang kukmei ryanramei kaguay tei Ravguangc khou poulou pu. Kumna mi tuang lu hei ravsuai swna swan puni, I will sing twmei lu ravsuai swna swan puni, kaganv kasaek khou kumna makumna kukmei kaguay tei nangniw tuang ravmei kaguay Ravguangc khou poulou bam pu o. Lord, you seem so far away, a million miles or more, it feels today. And though I haven't lost my faith, I must confess right now that it's hard for me that it's hard for me to pray. But I don't know what to say. But I don't know what to say. And I don't know where to start. I don't know where to start. But as you give the grace, but as you give the grace, with all that is in my heart, with all that's in my heart, I will sing. I will praise. Even in my darkest hours, in my darkest hours, through the shadows and through the sorrow and the pain, I will sing. I will sing. I will praise. I will praise. Lift my hands to honor you. Lift my hands to honor you. Because your word is true. Because your word is true. I will sing. I will sing. Lord, it's hard for me to Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But it will put my trust in you. But I will put my trust in you. Lord, we met you knowing that you died to set me free. But I don't know what But I don't know what to say. And I don't know what to share. I don't know where to start. But as you give the grace, as you give the grace, with all that's in my with all that's in my heart, I will sing. I will sing. Yes, I will praise. I will praise. Even in my darkest hours, even in my darkest hours, through the shadows through the sorrow and the pain, I will sing. I will sing. I will praise. Lift my hands to honor you. Lift my hands to honor you. Because your word is true. Because your word is true. I will sing. I will sing. I will praise. I will praise. Even in my darkest hour. In my darkest hour. Through the shadow, through the sorrow and the pain, I will sing. I will sing. I will praise. I will praise. Lift my hands to honor you. Lift my hands to honor you. Because your word is true. Because your word is true. I will sing. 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 Zan thaymei Kaipouc, Ravguangc, aniu tuang panty khou zingliangmei ganv swna guang bam sini, nang ta huayney thay dat makmei ganv guang bam sini, nang tuang nzianmei ta aniu feel sw ngam mak bam ganv guang bam sini, Ravguangc, aniu thay e, kalam thu nang tuang Bible ruina din e, nang aniu ta nzian e twmei. Mi zaeng khou ruina, aniu tuang feelings khou, aniu tuang thaymei khou nganglou makna tiki nang tuang nchumhmei tuang lairik khou, nang tuang nchumhmei tuang scripture khou nganglou, nang ta thuan e, nang ta neihlana buan e twmei hei aniu lungning dinglou e ringhmei Ravguangc. Aniu lungning ryanramei zinghmei ganv khou ta bam pw sini ringhmei Ravguangc, nang rui zaylou pu o, nang rui duanglou pu o. Aniu latsa khang thay mak bam pw sini, aniu suan dat khang thay mak bam pw sini ringhmei Ravguangc, nang ta thuan nimei chwn tei, nang ta buan nimei chwn tei tiilou dat pu o, nang bangc khou siloumei tuang the. Ringcsuangmei phangmei tuang neihlamei tei thowkumhmei khou sei mak bam nuh e ringhmei Ravguangc. Neihlamei chuzaenghmei kiu tabui thangc cho twna phu ta bam nuh e ringhmei Ravguangc. Takum ti thei Khristianmei tuang lwmloumei na khat swmei tuang neihlamei khou ai phang dat nina cho ringhmei Ravguangc twna kaniw lungning khou kunna tarina ta bam nuh e ringhmei Ravguangc. Sei hei taw khwang ding khou hei ringhmei Ravguangc, the joy of your salvation tei kaniw tuang panty khou restore swlou dat pu o, nang bangc khou siloumei tuang e. Kaniw rui na kaanv ngam makmei tuang nthiammei, muh dat ngam lak nimei tuang bowlou kanmei kaguay tei ringhmei Ravguangc nang rui laganlouna, nang tuang neihlamei tei, chuzaenghmei tei tiilou dat pu o ringhmei Ravguangc. Nang na swmei ram neihla, nang na swmei tuang confident tei ringhmei Ravguangc nang rui sei aniu khou tiilou dat pu o, nang bangc khou siloumei tuang the. Aniu tuang lungning, aniu tuang du, aniu tuang ningting kaguay hei ringhmei Ravguangc, laa nuhmei tuang de, guang tang makmei tuang rana de. Tiki nang tuang zauzian, nang tuang promise hei tu suai zat mak ge kummei zaeng khou rui na, aniu asei thay mak bam pw sini, asei feel sw mak bam pw sini, nang tuang nzianmei khou, nang tuang zauzian khou tei kawangna ngang kaluailou dat, ngang kaluailou dat bam e ringhmei Ravguangc. Suaihiamlou pu o, aniu lungning laalou pu o, aniu ta kachuklou pu tho. Mi tuang ravsuai kaguay hei, tarimei kaguay, aniu tuang guang tangmei kaguay hei, aniu khang theilouna ringcthau dat kamei Jisu Khrista, nang zanc khou pouloumei tuang the. Khrista zanc khou huayney e. Amen. Thank you, thank you. Meic guayna dungc keylou dat pu tho. Mi thu taw aniu tuang resource person rui na taw hei kaganv guang laaloumei swlou pu di tho. Thuanc ku the. Kapai tina dun dunmei tuang, kumna energy tina suanmei the. An tina, whenever I feel like, dungc kaina lat sa sa pi ganv nai pung the ning the. Sei hei kaipat gift, spiritual gift lam khou ni, kathai cham khang the. Niw question hour khou ni ra khat da pung e tiki, Hei khou gut cham mak khou, ringhbam hei taanv paan ram e twmei samei lau thuan, aniu breakfast tu bam khou ni aniu discuss swm kan khou hei. If I respond, ni, sw thei lay khang ai rui decision lana alung ding tuang e tu, is that not work? Ni, do I not do something? Ai ram khat thu sw ding e, hei sense hei nai na. Hei mpeyna khou kumna nai e. Kum tina, hei ti taanv e na chak nuh dai, ni. Taanv paan na mei lwmmei paan na de sa tiki, if I have to respond, if I have to decide, take decision and start following Jesus, then ai thu taanv kum ding e twmei hei, aniu lungning khou ning pat re na, ning pat re. Hei hei ning pat bam kazi the, aniu na ram mak khe mei debate sw guangmei hei rey khou rui na kumna, even from like 500 AD kan khou rui, Jisu tang khou san mak khou rui na mi kumhmei la hei kaniw kaphian guang thina. Kaniw kaphian guangmei kum bo tiki Ephesians kumhmei khou, Colossians kumhmei khou, mbaanv dam mak khou rui aniu ta Ravguangc rui kapahlou tuang the twna sa tina. Aniu ta Ravguangc rui kapahloumei tuang criteria kiu, how did he choose? Ni, kumna kapah tuang cho hei tina. Gaanvsaekc rui na, ai puan guang mak khou rui, ai atuang identity form sw mak khou rui na, mbaanv kandih tingpuk kaguay si dam mak khou rui na Ravguangc rui na kapah rey tuang the tw timei thu, how did he choose, on what basis? Gaanvsaekc rui na, ai puan guang pui nungc, ai lungc guang pui nungc, ai lwm puni de twmei kamei thay lana kapah tuang the hei tina ni. Gaychamv dincloumei khwan chu lana ai lwm puni de twmei thay layna kamei kapah tuang the. Gaanvsaekc rui sa tuang. Kum timei thu, kum ti thu Ravguangc rui ata kapahloumei hei, gaanvsaekc ta ringhbam khang kapahlou the, gaanvsaekc ta rui na ringhbam lau mak khang ni, galou tu thina sa bammei pri hei meic kuam tat nimei lang khat nai the, tingkauh tat nimei lang nai the. Tingkauh tat nimei lang ta tei thu Ravguangc rui kapah tina the hei tina. Tingkauh tat nimei lang ta Ravguangc rui kapahloumei kiu, tabui tuang criteria khou cho tw thei, group khat rui samei hei, meic nunc thu lwm guang puni de, gaychamv sw pwkang khou lwm puni de twmei Ravguangc rui thay lana kapah tuang the. Kum timei thu, sa bammei la kiu, kum ti thu ai lwm puni de twmei hei Ravguangc thay lana, ai lwm puni bam tina, Ravguangc rui kapah tuang di ke, kum ti thu atuang credit di ke hei tina ni. Kummei tiki, Bible rui samei thei layna kathai sui bi kan khou hei, the whole world, Romans chapter 5 verse 12 dala nai tei aniu ta khat zauhmei tu, ganv khat pu paap zaeng khou rui meic guayna paap key the. Rui thu paap key ngam the, tui rui thu meic kuam tat ni tuang thina meic guayna hei wholesale, meic kuam tat dut tuang the. Neutral khou bam bammei kaliangmei ti gaanvsaekc ta meic kuam tat tho, gaanvsaekc ta tingkauh tat tho tw Ravguangc rui kapah tam tuang hamh mak kina. All of us, everybody, meic kuam tat bam tuang the tiki kum bammei pang khou tw rui Ravguangc rui na kazauzian paan rui kaguayna meic kuam tat ngam pri rimei khang suang thu, gaanvsaekc ta tingkauh tat kan khang kapah dat pri thina. Kapahlou makmei kaliammei, meic kuam tat kanmei kaliammei rui na ata kum khang kapahlou mak tuang twna thau agi bam nuh na ni. Thau agi bam nuh. Kummei tiki Ravguangc rui samei hei, nangniw meic kuam tatmei thu tat kazina, tat piuna tat tuang de. Tiki gaanvsaekc ta rui kapahloumei thu atuang zauzian ndauhlou tuang de. Ravguangc rui katuang zauzian ndauhlou nimei in his own free will. Ramh khatna rui sina ai rui lwm puni bam tina, gay puni tina, gaychamv dinclou pui nungc, ai laalou puni bam tina ramh makmei. Kummei ki Ravguangc rui na kapahlou tina, in his own free will, in his grace, zauzian paan rui na, mei ta, mei ta, mei ta tw makna Poubauhmei rui na aniu thay gay khou kum sa ro khou ni, just free choice swna kamei rui aniu ta khuay patlou tina, meic kuam tat nimei lang tat bam khwanmei khou tw rui tingkauh tat khang kapah patlou dat tuang thina. Heikum bi zaeng khou rui na gaychamv sw guang dat pui nungc, gaychamv dinc guang dat pui nungc hei, gaychamv swna swna bam sina Poubauhmei rui kapahlou makmei guay ta thu lunghlaic pat tuang the. Kummei tiki kamei rui kapahlou kanmei nunc hei, gaychamv swmei kang khou response sw thau thina, lanimei lay thau thina, ai thu meic kuam tat zi ding e samei nai thau thina. Meic kuam nai e twna sa ti sina kummei kalat la tuang e twna, tat ni tat thuy u twna, lwm mak nga ta kanmei maansei azuh nai tiki akanliammei pang thu, Mei cham sw pakan khou, ai thamei kuam ta zi ding e. Tingkauh ta ni ding e, twmei chwn hei tabui thangc rui guang tuang cho, tui tha. Because God has freely in His grace, katuang zauzian paan khou rui, kapahlou tei pi zaeng khou rui na, anei nsei response sw guang tuang di na. Kabangbi thangc rui thau pakan khou, nsei ai response swna, Poubauhmei theilay ni thena alungning khou decision laa lana, atuang part tina kazauh bammei sina, actually, Ravguangc rui kapahlou tei khou rui pat tuang de. Arana khou rui puak pat pi tuang hamhmei na mi hei. Kum ti pi zaeng rui kabangbi thangc rui na, mei guay hei, Ravguangc rui talou pi tuang de, taanv paan hamhmei, aniu rui sw khona, sw nina, tabui swna, taanv pi tuang hamhmei. Nsei hei ai laa nina, kahawna, mei kuam tat pingna, tingkauh tat nina, bammei tuang chwn sinina. It comes from God. Ai rui decision laa e twna ai ning e ki, actually it was God working in my heart. Hei tuang decision laa tuang e. Kumlana, aniu hei taanv paan namei, taanv paan namei na samei lat kang hei. Bible khou tina tu, kum sa khou chu wholesale swna. Any work, even responding to the gospel, tei sinina, taanv khang kumna aniu chak thau rap the ki. Bible khou hei gaymei khou. Taanv paan rui ramhmei, nangniw ta tinzihloumei hei twna, samei tuang Bible bam nana, kathai suina kathai tui tha. Kaniw kan khou, ringhbam laa khang, taanv ni pi tuang taanv guay hei, kathumh nai e, nthukmei. Giruam nina e, circumcise, Israelmei nunc thu. Ringhbam laa khang, giruam nina the, kumlana, taktu takzang. Thing nina the, kosher law tu the, ni, tu takzang, guakzan tu mak bammei, khak kalim makmei tu mak bammei. Heikummei, giruammei khat, hei tei khat, taktu takzang thingmei khat, Sabbath, mei kathumh hei. Kaniw kan khou, Apostle Paul, hou ruina Peter, hou ruina Matthew, Mark, Luke, mei nunc ganv khou, Jisu ganv khou hei. Ringhbam laa khang taanv, taanvna tw samei hei, mei kathumh hei. Compulsory, sw mak nuh makmei the. Ni, mei tang khou baihmei guay thu, zaengna taanv ta khang the. Kum twna Bible khou hei, not of works. Taanv paan hamhmei, taanv paan hamhmei twna samei context hei. Gay thangc thu, circumcise swmei paan ramhmei, Sabbath ngakmei paan ramhmei, hou ruina, taktu takzang thiang suimei paan ramhmei, twna samei context khou gay puni na. Mei hei sa lana, gaymei taanv taanvmei phi rui ringhbam laa puni sa tuang hamhmei. Ni, nzian thaymei tuang taanv taanvmei phi khou rui ringhbam laa puni sa tuang thuy ramhmei chu ki tho. Aniu hei, taanv tui ti, taanv twmei kam ti, ganv dut ni the. Kage khat si mak e twna, ringhbam laa nimei nunc hei, taanv taanv nuhmei tu e twna dungc puni na. Ni, kum mak khe, kum mak khe. Aniu panty khou, Poubauhmei rui aniu ta ringhbam laa kandiu khang kapahlou ti pi zaeng khou ruina, gaychamv sw pi nungc aniu response sw the. Response swna, aniu decision laa the, kathei lay khang lwm ni the twna, lungning dinglou kan the, tu tu, mei nungc tu rui thauna, aniu panty khou, gaymei taanv taanv thau nina the, samei, Bible rui expect sw thina. Jisu khou lwmlou, lwmlouna kathei lay khang aniu lungning dingloumei le, gaymei taanv taanvmei, samei kanei hei siat bak ta nuh makmei puat the. Alungning ding the, kathei lay ni the twna sa lana, gaymei taanv taanv thau mak ge tui thei. Actually, you did not have that decision. Ravguangc, Poubauhmei thei lay ta khang, nang lungning dingmei hei na. Dinglou ti thu ta thau tuang thina. Ta thau mak bammei thu ding ta mak thina. Ding e sa bam ti, mei muang langna saram tina thina. Aniu panty khou decision laa chang ti makna thina. Lwmmei ti nai chang ti mak thina. Ni, hei hei tina, niw ni, kabam da khou ki ningtow nang khou mu mak khou. Na ra towlou ni tuang the. Thangc ku the. Kum ti thu, oops. Bumaengh Nthanmei tuang kaipat twna sa khou ni. Aniu, zauc khat tu di khou. 11 khou luai khang ni, katuang the. Kaipat lam hei aniu khou thu khat the ki, aniu nam nam thangc ta ri thay. Kungmei ganv saeng nai, kalam thu kaipat twmei latkaeng ti hei prophecy swmei, unknown tongue sa swmei ni, latdinna, Jisu rui sa e, Bumaengh rui sa twni, Jisu rui sa e twni, ti, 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 ta, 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 ta twna, sw bammei za tei tei, kaipat tuang kaw tuang, kaliammei hei. Bible rui thu, hei ta tei ni kaipat tuang kaw de tiki, hei ta na ramh makmei. Ntaw hei, khui hei guangna dinclou thaymei ki, dinclou bammei tuang, gift, Poubauhmei rui na, tiiloumei hei kaipat thina hei ne. Ai vision how mak ge, unknown tongue sa mak ge ni, healing ngam, Naina taloulou khou hospital khou gu lana, now bam bammei guay tei kathop lana tigay ta bam mak ge na. Kummei tiki thu, I have gift that God has graciously given me that I can utilize. Hei zaeng khou ruina mei, sap hei introductory puat hei nai tina the. Kumna kaipat lam khou hei, aniu, sei kaganv nai ti kumna zauc sua kai nimei. Kaipat samei tabui cho twmei definition khat, kaipat hei tabui thiak khou nzanlou cho twmei, kalana kaipat guay kiu tabui tabui tuang kaipat cho twmei zauhmei khat, akhou tabui kaipat nai cho twmei discover sw khang ni khat, kumlana akhou naimei kaipat hei develop sw nuh dai twmei, mei point padeih pung hei zauc pun the. Definition ni, kaipat twmei kiu tabui ta cho tw thei, Bumaengh ruina tiipi tuang the twna Greek khou thu pneumatikos, pneuma, pneumatology ni, Bumaengh tuang the. Kumlana charisma, zauzian, Bumaengh ruina zauzian paan rui tiiloumei, nsana tiiloumei tuang taanv taanc tina, nai tina, phu tina, phu towmei hamh makmei. Football sui thay bammei ti thu coaching la ra ti thay tuang de ni, badminton sw bam ti thu, na kan lana na coaching sw lana, tabui sw lana, sui ti patpui puat rana de tiki, mi hei thu kummei puat ram the, Ravguangc rui tiiloupui puat the. Kum tina Greek khou hei mei latkaeng nunc guay hei zauzian twmei latkaeng le sa rap the. Definition khang, aniu working definition khang ni, siamruai taanv taancna lwmloumei ganv khat ta ramhlam guayna khou tidai thaulou khang, phuamling khou bammei nunc khou Ravguangc Bumaengh rui nkunmei pumtan khatni kahawmei nsana tiiloumei ta Bumaengh tuang kaipat twna kau the. Ni, saengmei ni, dap ruat kai khou ministry tuang taanv. Ministry hei pastor sw bammei, pastor swmei hei kaipat hamh e. Mei thu katuang calling de, kathow de, kataanv de, appointment ti tina de. Katuang taanv luai pui nungc ganv khat guang dat lin nuh e, pastor sw taanv pun de kumna ni. Kumna pastor sw bammei hei kaipat hamh e na. It's a position. Kumlana, phuamling khou church elder, deacon hei kum bammei guay hei kaipat hamh e, same thing ni. Taanv akhat taanv khang talent naimei ha, photographer sw, liklik si sw thaymeimei ha ni, football sui heimei ha, talent the, kaipat hamh e. Bumaengh thei, nzianmei neihlamei, nsunzaenghmei, khaengsaenghmei, atu da guay hei Bumaengh tuang thei de, kaipat hamh e ni. Kum tina, mi kaipat hei siamruai taanv, taanv khang, serving, siamruai tuang taanv khang de. Lwmloumei ganv khat ta siamruai taanv ta lana, ramhlam guayna khou tidai thaulou khang, phuamling khou bammei nunc khang the mi ha. Khristianmei khang hamh mak khe ni, karing bam makmei khang ramh mak khe. Ravguangc tuang Bumaengh rui ti tuang de, ai rui training sw tina, Bible college tat tina patpui puat ramh e na mi ha. Nkunmei pumtan the. Natural average khou ruina baihmeimei tuang pumtan kakhang nai puni. Kumlana, mi kaipat kiu khou nai tu thei, taanv nimei chwn, taanv ngammei tuang pumtan ni nai pun the. Rey reyna bam ngam mak tuang ni. Hei gurap tu bu khou siamruai tuang kaipat naimeipu akhat hei, bench ram khat khat hei kabam kazi chamna ganvdin ganvzalou bammei tu thei, meic baihmei thu kabam bam khou guang dungc tat pun de tiki meipu thu katiam thau puni na. Chwnsi zaengsi bammei, ryanra bammei ta how bu kan khou, swmloumei tuang kaipat naimeipu hei, meic baihmei guay thu swlou khang thay mak bam pung e ki, meipu thu guang dungc key lana, kabau gu kathup lana, swm lana, zaengsimei damla cham lana thau puni na ni. Kakhou tei, naturally kumna how rap ti ti kumna sw ni rap, taanv ni rap, swlou khang kakhou tei parap rap pi tuang nai rap tuang the. Mei hei nsana tiilou tuang de. Demand sw khang hamh e, nai khang hamh e, fasting swna nai nin the twpui tuang puat hamh e. Pumtan, kaipat lungc khou hei, kaipat tiiloumei puat lungc khou hei pumtan, nchamloumei kaipat laatowmei nunc hei nchamlou thaymei tuang. Oja babaihmei guay ni dinc lik lik tiki meipu tari dinclou ti thu thay gay sui ding ni tini. Kapammeipu tei thu, katuang degree u thangmei de ki, nchamloumei tuang kaipat, teaching gifts laatowmeipu hei, katuang degree ki thu gay hak mak ge cho di ki thu. Meipu kanei dinc da ra tei degree gay hakmeipu khang suang. Kaipat laatowmeipu tei dinc, kamei guayna khang laalou gay rap tuang, san thanlou rap tuang. Heikumhmei tuang pumtan kakhou, quality hei kakhou nai puni na. Rey reyna bam ngam makmei kakhou nai puni, kaipat tei nai pwkhou mi tei sinsw makna bam ngam mak tuang. Kum timei thu, church akhat khou tabui khat khou dincloumei tuang teaching tuang kaipat naimeipu hei guanglou ba kan khou ha. Nchamlou nuhpui bam Sunday school kum khou na si ai oja sw tat khang twmei hei kalungning khou tarimei nai thau puni na. Kum mak ge tu thi Sunday school kiu oja sw tow mak khe tuang nai di thu, maybe friendship circle khou na sina taloulou bam khou e, ramh khat discuss sw lana kamei hei kumna ra ta bam ramh ni tuang ni, heikumhmei khat rui nai pun the. Thow swmei chwn. Mi twn hei thu ai talou ti mak ge thi, ai swlou ti mak ge thi, ramh khat pung the twna meic tat ni tat mak ni kumna tarap pi tuang chwn hei nai the, sense of responsibility hei kakhou nai the. Meic rui thaylou ni, thaylou mak ni, taanc rap tuang. Aniu Raengkhung thangc, kakhat pu nai, peon ni nai de, chowkidar ni nai de, peon ni hamh mak, chowkidar ni hamh mak, meipu rui na guang rey, bam kasiamhlou rey. Electric guang mak khe tu ti generator dalou khang, generator khou thau nai bo, mak bo ni, meipu rui pakna kum ta bam tuang. Meic rui ni thaylouna thuanc ku tat tatlou ni bam tuang e. Tiki kamei hei kumna mei mit kai rap, ravkai ku bam khou hei. Tui tha. Chowkidar le peon kanei thau ding mak khou rui kamei thau ding na bam rey puni na. Heikumhmei hei nai tuang maansei khou. Lwmloumei nunc khang na ti tuang the, nsana tiilou tuang the. Meic guayna khang ni gaengmei nai pun the, heikumhmei kaipat naimei nunc hei. Bumaengh pumtan e twmei ni how pat pun the. Ai karana ti thu kum taanc bam ni twmei aliau bam gay hak ding thina, tiki aliau zan mak tuangmei pu hei ni. Heikumhmei kakhou nai pun the. Kum thina, mi kaipat kiu, mi pumtan kiu, nsana tiiloumei kiu, tabui thiak khou, aniu khou zatlou cho, na sai tui thei, kathumh rui khatna swmei, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei Ravguangc hei rui na zatlou pi tuang taanv the. Romans chapter 12 verse 3. Pu Ravguangc rui tiipatmei kaipat the. Reymei Corinthians 12:9. Bumaengh Nthanmei rui na mi hei distribute sw the, meic lwmloumei kathuic khang zan the. Ephesians 4:7-11. Nac Mpouh Ravguangc rui na kaipat hei tiipat tuang the ni. Kum twna kathumh rui khatna swmei Ravguangc hei involve swna tiipat the. Kaipat nzanhmei khou, ringcthau datmei, tingkauh ku kanmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu kamei rui na liu patloumei, laguangloumei kaipat the, lwmmei kathuicna khang tii the. Nang ringh bam nai the, Jisu khou lwmlou the, tui tha. Rav nganv khang khat thu nang khou kaipat nai the, kalun thay mak bam nuh e ni. Ganv khat khou e kaipat kathumh padeih ni nai nuh de. Ni, kage naimei thei lana Ravguangc rui piulou khang. Oja khang tui ba hei lu swan thay the, talent biak thang tina thui pat nuh e sai tui thay. Tiki, teaching ni tii thay the lang kiu ni. Ana, heikum kum e, ganv khat pu khou e, tiipatmei tuang kaipat ni nai the, kumna kariu karana nai nuh e na. Tiki at least one kaipat hei thu lwmloumei kathuic khang tii the, saklou dat mak khe. Ephesians 4:7 khou pai tui tei kaipat nzanhmei pari khou hei meic kathuicna khang twna sa thina, ga dat mak khe, akhang thu kaipat mak ge tw dat mak khe ni. Aniu rui na, aniu kaipat lun thay makmei zaeng rui na. Thei kaipat lam khou hylou gaymei reference pang, reymei Korinthia, meic kathuic khang, chapter 12, chapter 11, meic kathuic khang, reymei Peter, meic kathuic khang, laatow ka, meic kathuic laatow khang the ni. Hei tuang Bible bam guay hei zauc the, kaipat hei meic guayna khang tii the. Atuang kaipat lun thay mak ge twmei hei, aniu meic mpeyna sa nuh e. Atuang kaipat hei mei the twmei exact thay mak pu zaeng khra. Nang lwmlou changmei the tui di thu, kalun thay mak bam si kaipat khat thu nai the ni. Atuang kaipat taw sinsw bam tuang the twmei thay mak sina, somewhere, somehow, nang sinsw sw pi ganv nai the mei kaipat ta. Aniu rui conscious sw mak sini na. Khatna hamhna ni nai nuh e. Nang khang kaipat kathuic thu nai dut dut tum the. Ni, Ravguangc rui tiimei kaipat kam hei, kaipat ruh chui hei khou nai dut dut thu tum the nang. Kamei ki khat bu ni nai nuh e. Nang tuang kaipat tei meic baihmei khang kage nai the. Rey khou kakhang kage nai tina mi kaipat tei tiilou tuang the tin sa ram na si rey khou ni. Ravguangc rui kaipat tiimei hei kakhang kage nai tina kakhang tii mak khe. Akhou tiiloumei kaipat hei, meic guayna khang, meic baihmei nunc khang kage naimei tuang kaipat swna, na tii rap the. Kaipat lam khou kathaymei nunc rui sa tuang. Akhou naimei kaipat hei, akhang swna, gaeng makna meic baihmei khang gaeng e, meic baihmei khou naimei kaipat hei, kakhang gaeng makna akhang gaeng e. Heikum lana meic kiu, ganv naina khang swna ni bam mak ge, lau khang kiu, pastor khou naimei kaipat hei akhang kage nai thina. Akhou naimei kaipat hei ni pastor khang ge nai thina. Kummei tui thi, anei rana, sw bam puni tina. Bumaengh Nthanmei rui na kaipat nzan pi kan khou hei, heikum bam mak kha, isolated swna ganv naina tei kha kha khou sw kari bam mak kha. Meic guayna khang gaeng nuh khang rui na, nra maan kang kumna ni, kang lik sik sina. Akhou naimei kaipat hei pastor khang kage nai the, pastor khou naimei kaipat hei akhang kage nai guang dat makna, thowkumhmei ganv khat khang kage nai tat dat lana, mi khou naimei kaipat ti ganv khat khang kage nai dat lana, kum, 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 kum guang kan khou, nkham khou akhou guang dat khang. Kum tina, everyone, meic kathuic ha, khat khat ta kage nai lik sik sina. Kalang sw pat mak khang hei, Ravguangc rui na kaipat zat pi za e na. Kaipat lam khou, kathay duhmei nunc rui sa the. Kum tina kaipat hei, aniu meic baihmei ganv khat khang, akhou naimei kaipat hei, kage nai rap the. Kaipat guay hei, tidai thau nina de. Akhou tabui tuang kaipat nai cho samei, kathay pat lana, phu pat lana, mi kiu timbu thau lana, sinsw gay chui khang. Nchamloumei tuang teaching tuang kaipat naimei hei, teaching sw thay ranv khang latrik pa nina de, teaching swmei tuang class laa ta nina de, sw chada nina de, exposure nai nina de, ni, na kaipat hei, tidai thau khang karam nina the. Nang rana rui thay pat nuh e, kaipat mi kaipat hei khou nai the samei hei. Kumna ge ti phuamlingmei nunc rui how pat lana, nang khou mi kumhmei kaipat nai e twmei hei salou nuh e. Phuamling, tiki phuamling taanv khou, taanv chada thau e tha. O, akhang hei kum e. Mi kaipat hei nai la pi za the twmei, aniu kaba thay pat pen the. Meic kathuic dak khang, meic pum tuang latgiam swna, la sa bammei connected swmei ta ni, meic baanc tin hei, meic pi le kanei khang na ram na kage naimei ha, ni khwan bam na ram nga, meic nu kang khwan pat khang ni, ni, ram bai baihmei khang ni, mpeyna khang kage naimei kumna. So it's useful for almost bai baihmei khang ni connect swmei ta ni. Na kage nai the. Okay. Kaipat hei meic baihmei khang de, kaipat mphangmei puipu ta bumaengh khou tidai thaulou khang e twmei. Kata bumaengh khou kamei ravchap ta kadu khangmei bumaengh tei kakhou tiilou tuang the samei tina khuaymei lat the. Kaipat hei meic baihmei ta tidai thaulou khang tiilou tuang de. Kaipat hei sinsw ti mak ge tui tha. Atuang kaipat hei sinsw ta mak ge tui tha. Meic baihmei guay hei deprive sw the, ni, deprive sw the. Meic kathuic nei lwmloumei kathuic phuamling khou guang kaduai lana, katuang katuang kaipat hei contribute sw kari, sw kari nimei thau the. Aniu ram thang, church thang, ra ta tuang e di thu. Ai sadai salou tuang the tiki ni. Ravkai ku liaumei ha. Atuang kaipat hei guang phungc guang ti makmei thu. Church member baihmei nunc guay hei kaniw laatow nimei dam laatow mak bam tuang thina. Kumlana aniu tuang church nunc guay hei, leader nunc na rui taanv taanvmei ta zauc bammei hei. Khuay pi tuang thina. Ravkai guang ku bam hei pastor rui preaching swlou khang, huayneylou khang, kalumlou khang, laa khang na guang gay thina, church member nunc guay hei. Ki New Testament khou ravkai kumei thu, khat khat khang, tii kari khang, siamruai sw kari khang, benefit sw kari khang, guang khang dina. Leadership nunc guay tuang thau rui na, aniu member nunc guay khat le khat tuang siamruai sw karina, katuang katuang kaipat sinswmei tuang taanv khou hei, taanv gayna, taanv biuna, taanc diuna, taanc nuh khang tw rana, leader nunc rui aniu ta equip sw punina, aniu khang pumtan tii punina, aniu khang huayneylou bammei hei, gaychamv dinclou bammei hei, aniu pumtan laa towna khat le khat tuang simrui sw kari khang tw tuang dina. Church hei daic thau khang hei meic kathuicna katuang katuang kaipat sinswna kasiamh nina thina. Aniu tuang church guay thu leader nunc ruina sw rap rap tina, mpeyna bera sw the, swan the tw khang the. Gaanv phay padeih rui ngu nai tuang, baptized member hei church akhat khou hei, deacon gaanv chanei, pastor rui gaanv tachat. Gaanv phay padeih rui ngu tuang puat hei gaanv tachatna rui phung khang dina. Aram biak tangmei church nunc guay rui sw bammei ha. Lanei sam tu kumna meeting ganv khou thu guangna dim paruat chut, dimlou lana mei taanc pat nimei gaanv tachatna ta zauc ra tuang thina. Rey khou kung sai mari pareymei kang khou, aram muktimei nunc hei nungba khou ngang lana, sibai gaanv tamru, mukti kailuangc khou bam tina hei nunc khang kiu nap ganv phung tuang the. Mukti le nungba kak hei, 26 kilometers guay naina, tan rui ta kha. Lauthuan khwang chanei khou nap tu tang zai lana, tatmei hei nungba ngang tang nimei hei, khwang baro makhai zaeng hei khou ngang tang punina. Sibai nunc rui kasiamhloumei puat hei phungc dat lana, kai dat khang, sibai guay khang kai tii dat khang, gaanv tamru rui tu bam khang sini, ata, tingthai, nruai, ramh guayna di the, nap sam ni, hawai, alu kum guay si bam nung the, kalum ra, si gay bam nung the. Ngang pun the, porter tingmik the twna, porter sa tina, porter phungcna na, gaanv sui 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 ta damclou tuang the, ta guay guay khou hapta khou ta liang kanei. Ngang pun the tui ti nungba khou, kaniw tuang camp khou tw rana, puat tei duamluai prilou pat thina, kg sui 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 duamlou tuang the. Guanlingna duamlou tuang de. Ganv khat ganv khat rui phungcna kai dat nina ta. Neih khat thu ganv khat pu hei gang zaymei lana, puat dungc rianlou bam rap khou tei, khat ni khat kakhaengna zauclou ni, thanmeimei phu bam zai na. Kakhaengna, hei bing bing di dat, lou kai dat. Hei ni bing bingna kakhaeng lou kai dat, dat bam zai. Sibai pu thu dingna zauc bam zai thina. Hei pu hei nthanmeimei kapa bam zai thi ke tei ni. Kai thu kg chui chui gualou linglou tuang dina. Bing bing khaeng thaulou kai dat, bing bing khaeng thaulou kai dat ra. Sibai pu rui na, kia bing bing, bing binglou ni tui ni. Mei gaanv chui rui phung khang, gaanv khat gaanv khat rui phung khang kg chui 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 swloumei hei, 400 kg hei, gaanv khatna pu rui phung ni tuang tu phungc tat dat mak khe. Mbin piaklou khang ni dina ni. Bumaengh tuang kaipat hei church khou gaanv phay padeih ringu naimei khou gaanv phay padeih ringu khang kaipat khat khat khat, at least tiiloumei, piu lana khat le khat ta kasiam karina church hei dai thau bam tu de. Mi kaipat kiu piu nuh khang ruina church leadership ruina equip sw puni, kalumlou bam puni, nsamlou bam puni, dinclou bam puni. Ministry tuang taanv khat le khat ta kasiam nimei thu member ministry sw nin the. Twmei hei Bible tuang criteria thina. Kaliammei hei, aniu tuang church guay hei, aniu tuang kaipat luan ni thay mak, sin ni sinsw mak ni. Hei kum bam ti bi zaeng khou rui aniu tuang church guay hei dai thaumei khou swan nina, katuang capacity dai ku tang ngam mak gina, potential ti develop sw tang ngam mak gina. Imphal, Mayang Imphal thangc taimei pu khat, truck driver, tingkum ruh da guay hu thangc, truck accident sw khou rui kasian bauna paralyze sw, kaguang khou rui kaimei guay pura paralyze the pu ha. Christian sw pat tuang si pu ha, lunglai patna kadaeng khou tarai gu ri ti tha. ꯈꯣꯡꯒ ꯈꯨꯠꯀꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯆꯤꯟꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ za sa tuang the. Meic zian tuang the. Meic baanc, meic phay meic baanc kalung nuh mak ramei thu, meic muang rui salam sw tuang di the zana ni zip ting ding bam nina. Kadaeng khou gutna pari ra lana, makalumlouna niw tat rap the. Kum bammei pu hei, zip bammei pu hei, kakai lau taanv khang, guay khang, kha zay khou khalou kai khang, kha nim dat khang, kamei rui sin direction tii bam tuang. Zip bammei pu ra, kana twna ganv nai nai e, kakaina gaymei ganv nai, kanow kau the ki nai e, kanow tanc sina bammei nai e. Hei guay tiki kamei ruina, lau khuay bi ganv tang the, lau khuay thau ni ni the, Kubota gari tei repairing sw khang ge naimei sw tho ni. Aluna, nahuan, lauhuan, naphun hei zu lou kai khang ge nai puni, kum thu bura hei zu hei dui tin rey tho. Khazei lam sa tei mi khazei tei mi biak tei gaeng palana kha daimei guay tei lou lana kha thiammei mi biang tei lou kai dat tho. Kezi phanmei guay tei nim palana zuan tho. Um tho kamei rui sin direct sw bam, direction tii bam tuang. Kapum tu kalung zat mak khe na ai pu a. Kakai guay kumna lung bam tuang the, thei ki the. Thei ki the sei tho. Ai pu tei hei gulou, gu howlou bi kan khou a. Aniu tuang church guay kapi lang na rui kalungna ni, pulpit khou rui kau bammei na di the, kapum tu kalung zat mak rap tira. Tina, swanmei, aniu kaipat hei sinsw makpui tuang problem dai nai the. Kaipat hei bumaeng rui kaning swna nzatloupui tuang the. Akhangmei ti tin tuang the, akhangmei ti tinum ge twmei mak khe na ni. Kamei rui ningmei theilayna nzatlou e, kamei rui kahawmei theilayna tiilou e. Kumna katuang katuang personality theilayna chanamei khang Poubauhmei rui nzatlou e. Kaipat hei ringh bam mphangpui nungc tei ruina tiilou tuang the. Develop swna, tham than khi khina, bank ru tuk khi khina, sinsw thau puni tiki ringh bam laatowpui nungc tei ruina kaipat hei nina package swna tii guang thina. Ringh bam phangmei ganv khou tei ruina tiilou tuang e twmei hei kalam thukmei kathumh nai e. Bumaengh ta ringh bam phangpui nungc tei tiilou tina. Bumaengh Nthanmei hei aniu khou gulungcloumei hei ringh bam laatow rap twpui nungc ta kamei gulungclou the. Mi Bumaengh Nthanmei hei bantang raeng guang mak khe aniu khang kaipat gaymei phungcna guang the ni. Taanv taanna aniu panty khou mi taanv tei taanvpui paan khou rui aniu niau swan laatow dat khang tei kamei rui khulai phungcna guang tuang thina. Lwmmei kathuic khang, kum timei thu tiilou the, kaluna kaipat hei phuamling khou khat le khat ta tidai thau kari khang tiiloupui tuang the. Kaipat hei zauzian paan rui tiilou tuang e, ai rui nai tina hamh e, ai rui phu tina hamh e, salou gay kan the tiki, sa kaluai da khou ni. Hei Bible bam kanei kathumh hei aniu zauc e tu the, hei kumna nai the. Ta kani tho. Bumaengh padikmei, padik makmei khou ruina, tiilou thuai, tiilou thuai mak tuang hamh the. Kalam kiu thu, the first day itself, lwmlou rappui nungc tw rui kaipat tiiloupui zaeng khou ruina. Kamei hei lwmmei padikmei tina, kaipat tiilou gaymei the, lwmmei nsuanmei tina tiilou gaymei the, tu thuai khang mak khe na. Lwm rappui tuang khungding khou tei Bumaengh Nthanmei rui guloupui zaeng khou rui aniu khou tiilou tina. Kummei tiki, lwmmei padikmei nunc hei, lwmmei khou mature swmei nunc hei, kakhou naimei kaipat tei sinsw chui hian puni, taanv gayna taanv hian puni, swan gayna, gay mbuna laatow puni. Tiki kaipat laatow gay, laatow raw lat thu, lwmmei, nsuanmei, daihmei, tanmei lat ramh the. Sinswmei kiu thu, lwmmei, nsuanmei, lwmmei khou pumtan naimei theilayna, sinswmei hei, sinsw gaymei, sinsw rawmei, kathay gayna nthaymei, kathay rawmei na nthaymei nai pan the. Lairik hei thuai, hei mak thuai tina hamh the, kala daw sam ti kumna qualified degree khou thu mpeyna sa bam tiki, Bumaengh tuang kaipat tei, tiiloumei pu degree rawmei bam sina, meipu tw ruina dinc chui nuh ina hei zaeng khou ruina, lairik hei thuai, hei mak thuai pi tuang lat ramh e. Ai thu lairik thay rawmei ti thina, lam khatmei the twna sa bam nuh e ki kum mak khe. Pastor nei discuss sw bam tuang e. Degree kawmei nunc pang hei, Bumaengh khwam thay mak kini si. Ni, khwam thay mak kina. Degree thu tina rawmei tiki kumna missionary taanv ta lana sira rapui bam khou Orissa kummei ram khat khat khou, coconut nuang na rui kai swlou lana si lungc lana ta lana bammei guay tw ruina kaniw khou kaipat nai tibi zaeng khou rui, Bumaengh khwammei tuang kaipat nai tibi zaeng khou rui khwam ta lana Bumaengh gayna khwam guang e na degree gay si. Mi kummei tuang kaipat tei kakhou makpui zaeng khou rui, mi kummei khou tat lana sw ngam makpui zaeng khou ruina Bumaengh khwam tow makmei nai puni na. Huayney aling khang, huayney alingmei khang kiu tiilou thuai, tiilou thuai mak khe, tiilou thuai makpui tuang mak khe ni. Note khou zauclou twna sa e ki. Okay, kum kan di tho. Kaipat hei zauzian paan rui tiiloupui zaeng khou ruina, akhou kummei kaipat nai the tang gaeng sw khang mak khe. Ravmun dinhmei kaipat laatowna, sitow kan pang pang ravmun dinhmei nai dam khe ni. Gaeng sw bammei, healing ngam nai the tang gaeng sw bammei, preaching sw heimei tuang, sw chuimei tuang kaipat nai the tang gaeng sw bammei hei, sw nuh makpui tuang the zauzian paan rui tiiloupui zaeng khou rui. Nkamna ni bam thuai khang hamh mak khe mi ha ni, nkamna ti bam thuai khang hamh mak khe. Kaipat hei kathumh rui khatna swmei Ravguangc definition tei sa kaluai dana. Lwmloumei kathuic khang, meic baihmei nunc ta tidai thaulou diu khang, Bumaengh rui kaning swna, Ringh bam laatow rap pui dungc tw rui tiilou pi tuang the twmei hei Bumaengh kaipat nzanhmei lam khou summary swna tiilou tuang the. Kum tina, kaipat hei describe. Kum ti thu kummei kaipat guay khou tabui tabui kaipat Bible khou hylou bo twmei zauc khou ni. New Testament khou kabam charuk khou kaipat hei list loumei nai e. Passage 16 khou list khou kazauh makmei kaipat ni nai bam nuh e twmei hei kumna kakhan e. Romans chapter 12 khou hei kaipat list swloumei hei prophecy swmei, ministering siamruai ramei tingkhamei tuang kaipat, teaching dincloumei tuang kaipat, exhorting, ganv khat ta katiuloumei tuang kaipat, tiipatmei kaipat, phuamling tuang kapy swmei tuang kaipat, zauzian tuang taanv taanmei kaipat, mei guay hei nai the. Romans chapter 12 verse 6 khou ruina verse 8 nganvmei lungc khou. Kaneimei khou Ephesians chapter 4 verse 11, apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher. Pastor le teacher kariumei ni nai, swn tamloumei zat ni nai ni. Mei nunc hei kadai swna maansei sw ra rap the, apostle maansei the, prophet hei maansei the, evangelist hei maansei the, pastor hei maansei the, kaluna teacher samei, oja swmei hei kai maansei the. Peter padeih tuang 11 khou lat samei kaipat, kumlana siamruai tuang taanv taanmei kaipat twna kaneina list swlou tina. Mei hei kaipat guay hei category kanei sw pat re tui tha. Lat samei tuang kaipat khou hei prophecy, unknown tongue samei, teaching tiimei, exhortation swmei ni. Kum guay hei lat samei tuang kaipat biak hang pat the. Ministering, syandui tiipat thaymei, phuamling ta zaucsi lana, kapy kaga leadership laalou thaymei, heikummei za hei lat sa thuy makna, pulpit khou kuding mak nga, tiki thu taanv taanmei za kummei kanei summary khwang thena ning the. Passage kathumh ta kan the, passage kathumh ga di ni. Corinthians 12 khou kaluai dana, words of wisdom, ningting tuang lat, words of knowledge, thaymei tuang lat, lwmmei, lwmmei hei ni, Jisu khou lwmlouna ringh bam lamei ram lwm hamh makmei akhat ni kaipat swna ni lwmmei khat, faith twmei hei nai de di he. Niw rui ni explain sw da khou, healing, miracles, prophecy, discerning, tongues, interpretation ni, color baina loumei hei niw rui na nzaengna ram khat da di khou. Overlap sw tina, list sw kaluailou ta datmei ni naimei zaeng khou rana color tiilou tina the. Verse 28, same chapter, reymei Corinth 12 tuang 28 khou zauc e tei apostle hei ni passage khat khou ni hylou pi zaeng khou rui color coded swlou tuang the. Prophet, teaching, miracles, healing, helping, khang gangmei, administration ramei tei ruling, tongues samei, hei hei sa kaluai ta datmei list sw kaluai ta dat the. Reymei Corinthia khou, kabam kathumh padeih khou hylouna nai the. Apostle hei kaluailou da re, prophet hei kaluailou da re, teaching hei kaluailou da re, miracles hei kaluailou da re, healing hei kaluailou da re, tongues hei kaluailou da re, interpretation, unknown tongue sa bammei tei kaba 100 khang ni. Kumna hei kaluailou da the. Passage charuk khou hei kaipat guay hei list swloumei lang. Kaniw kin khou mi kum kummei kaipat guay hei maansei guay sinsw bam khwan e twna. Lu swanmei thu list swlou mak khe ni. Guitar gay thaymei thu list swlou mak khe. Kum tina, hei khou loumei na hamh makna kaipat baih baihmei ni nai nuh bo samei, kathay bammei puat akhat nai nuh e twna sa bammei khat, bai e na sa bam dat mak sina, mei guay khou club swlou nuhmei ni, lou kariulou nuhmei di the twna sa bammei lang ni khat kumna nai the. Kaipat hei kazat, ganvsaekc haplou dana celibacy now kaw makmei, twna nunc mi makmei ni, mei ni kaipat twna, Ravguangc rui kakhang kaipat swna tiilou tuang the, mi mak bammei tei, now kaw mak bammei tei twna, reymei Corinthia 7 tuang 7 khou sa tina, hei ni kaipat the twna sa khou ni twna. Bammei nai e. Kaipat tuang definition thei layna, meic guayna khang gaeng khang tw tina. Nowkaw, ai nowkaw makna bammei hei, meic guayna khang kummei thiak khou gaeng bo ni. Ai mi makna bammei hei, meic guayna khang kummei thiak khou gaeng bo twna kakhi bammei nai e. Nowkaw makmei akhat ruina, mi makmei akhat ruina, kaikhunc tuang, nowna tuang responsibility di mak tina. Meic rammei tat ngam mak khou si tat lana phuamling tuang siamruai sw tina. Gaengmei nai e twna, kaipat khang chak nuh bo twna ni kumna discuss sw bam tuang the. First Peter 4:9 khou, taw karuh thangc list swlou makmei hospitality twmei hei ni akhat list swlou e kum tina. Mei hei ni kaipat distinct baihmei kaipat swna chak khou tu twna kathay bammei ni nai the. Hei guay thu, aniu khang hei di hak important sw mak khe na ning the kummei ki list swloumei lang ta. Zauc bam tuang the. Bible khou how makmei kaipat zat ni nai bam nuh bo twmei kathay e, nai bam nuh de. Kumna kaguayna hei kum tina, kaipat hei celibacy, hospitality kum hei lou kariu khou lou kariuna e twna. Amei tei speaking, minister, help hei kummei hei kaipat baina sa makna lou kariu khou tu, amei tei baina sa di khou twmei ramchak thei layna. Karam chak chak thei layna. Lou kariu khou tu tei 18 chak pat re, lou kariuna e bai kandi tho tu tha. Celibacy twmei kaipat thena chak di khou, hospitality twmei ni kaipat akhat de twna chak di khou tu tha. 22 gifts Bible khou list lou e ni. Samei le siamruai swmei tuang taanv hei kaipat kazay kanei swna chak lana summary khang kumna salou nuhmei tuang nai the. Samei kaipat zat hei prophecy, tongues, teaching kummei zat guay the, siamruai tuang kaipat ti, tiipatmei, nkhamei, chakhwang sw thaymei, hospitality kummei zat guay the. Kum tina, kha, mi kaipat guay hei theologian nunc rui 18 lang hei zauc pui kan khou hei kalang kathumh khang kathay panu e twna chak the, kaipat tuang nature of kaipat thei layna. Apostle kanei prophet hei ntaw nai dat mak khe. New Testament hi bammei ganv khou kaniw tuang message tei, kaniw tuang preaching tei validate sw khang Paul rui, Peter rui, James rui, John rui dinc bammei kaipat, message hei pary hei nchumh ding e twmei hei lian khang ruina miracles azuh hei evidence swna, proof swna taanc pat tuang. Kumlana mei nunc tuang writings, mei nunc tuang teaching hei ruina Christianmei guay tuang foundation khang swna nailou tibi zaeng khou ruina apostle kanei prophet hei foundational gifts twna kaw the. Mei nunc hei New Testament hi bampui ganv khou kaniw tuang kaipat sinswna apostle nunc rui, ruina prophet nunc rui New Testament hei hilou tuang the. Ntaw kan khou hei apostle nai dat mak khe, prophet, Bible hi bammei nai dat mak khe. Prophet twmei hei ntaw si nai bam tuang di he tui di tho. Revelation tang khou book kathan hi guang dat bam puni ni. Ravguangc rui Revelation kathan ti guang dat de twna book baihbaihmei hi ha bam dat ni tuang khwan e tiki mi kum hei nai dat mak khe. Kum tina theologian nunc guay ruina mei kanei ti foundational gift swna categorize sw the. Kumlana supernatural gift kaipat guay hei aniu natural swmei tuang level ru khou extra pumtan Ravguangc rui tiiloumei paan ruina naimei kai rana de tiki tho. Mei kaipat tei sinsw thau ba kan khou supernatural swmei tuang, miraculous swmei tuang azuh hei paramei tuang kaipat zat nai e. Faith lwmmei, latdaw sa bammei ringhbam khang lwmmei hamh makmei. Kum e tiki at the very unlikely situation sinina lwm rap bammeipu, lwm rap bammeipui. George Muller pary aniu king e. Katuang orphanage khou alau sing nai daw bam tuang. Breakfast khang ramh khat si mak khe na. Alau guay thu breakfast ganv kai thina kai katuang katuang lakuak si lana, katuang katuang glass spoon si lana, ganv sing naimei tei dining hall khou guna bam padik thina. Nakuak bai keng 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 bammei nai alau guay tei swsi tem thu ni. Katuang steel glass tei baina king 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 bam nai chin bam tuang thina. Nap zanc pat nimei tuang breakfast zanc pat nimei paeng khou ramh khat si mak khe na. Store room khou ni ramh khat si mak khe na. Breakfast ganv kai the. George Muller hei Ravguangc rui tii pun de, twna khuksun kayna. Huayney bam tuang. Bazar thangc tatna liu khou twpui tuang sw mak tuang. Ravguangc rui tii pun de. Ta karam lwm tei ni. Kum bam rap tu khou, guaynow dui phungmei gari truck dai akhat ha. Dui phungmei truck dai mzan nai ning chu. Hei kummei guaynow dui phungc padikna thau guang ra, kaniw tuang gate kan guang ra tiki gari kasi thina. Ta da nuh khe. Mei guaynow dui hei gari kasiam gay da mak san kumlou bam tu khui ngam kani the. Gate khou gu lana, nangniw guaynow dui la ni, tei laalou khui ngam kani the twra. Ni. Gaanv ching naimei khang guaynow dui pan zu lana ma. Mi kummei tuang very, very unlikely situation khou sina, lwm ngam rap tuang mei kailiammei. Hei kummei tuang kaipat naimei nunc nai. Kaniw ram lwm hei tip tipna bammei tuang. Healing, kalumlou pa khou gaymei tuang healing ngam. Miracles taanv taanvmei, kazat, hei kummei na twna sang mak khe miracles samei ha ni. Tu khang zang khang mak bam khou, kalumlou tiki ram khat nai guang rap pi tuang. Hei kummei sa ti khou discerning the spirit, se dau kan hei kage nai liangmei pua khat the. Kaipat khe sa ta bammei peyna naimei tho, ni buma, kaipat khe sana prophecy sw lana, sw ta bammei peyna nai ramei tho. Aniu kandih khou discerning spirit hei, kai hak mak kina si, ni, kai hak mak kina. Fullerton khou, home crusade ta nganv sat bammeipu, aniu Rangkhung khou si home crusade guangna tat, akai, kaibang pei kapu, hei kummei za khou interest peyna nai ramna ni. Mi kaipat pu kul pa lak khat thauna tii poulou lana ni. Bampu thina. Healing sw ra ra bampu thina hei pu ha. Kakhang simei bam bammei tei twna nunc la kiu. Nap ni tu ni ma. Kapum ni kang, kazaeng ni si, ni. Than thuap thuapna, pum tei mak nga bammei guay ta duai nai tin tin ra kalum lana, duai guak parou tei ni, bucket khou duilou lana, ting guang. Fullerton kum bam tuang thina hei pu ha. Kum gay ha kum za di the kabam kabam khou. Ta hei nung thu, ra kalum lana bucket khou, twna pui tei ting guak pa thu talou lana, karuak git, git, git lana, wak, wak, wak na, ram guak pa mak kina. Teina suk kai, teina suk kai na ni. Mei guayna tanguina ra kalum ngam bam ba dak khou, hei pu e kakhou khou rui num pat lana kai. Zutpi ran ran kummei ni. Sam lena sui kaduailou lana, ram khatmei tuang bucket khou tei suaina pat kailou rap. Za di nangmei ha. Tu, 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 guak pat thi si. Ni, amen pat da rau khou. Guak pat the gay dam thi de. Hei nung ki thu kai khat pui kamna na video nam bam zai ra kalum si di bam khou. Kum ra. Video khou zauc rap tiki. Ra kalum si di na, nkhum lana, hei pui ngum khou tei kathup lana, hei pui hei, hei pu hei, healing swna thena kakam lana ni. Mei zang manga sana kakam zizi mak khou si kakam bam tuang thina. Video nam bam tu. Kum bam rammei da khou tei, ram khat suaina pak kai ka tuang how ra. Video khou tei how da rap tum tu, mei pu hei ram zizi mei phungc bam za the, kaning ning sw bam za the na. Kakhou khou guangna nimna check sw ram ganv guay ra. Sam duai duai ram khat khat guay ki kiak kiak khunggup, guay ki khunggup, leather shoes tuang kakiak kiak kum tei kakap rualou lana ni. Kummei za ta ram phungc padik bam khwan rap thi si. Discerning spirit naimei nunc pang nai bam gay tuang e tha. Hei pu hei home crusade tanna the, du da bam khou tei kaning ningna sw bam tuang the, thay pat tuang e na. Thay pat mak tuang si. Ra di the. Tongues, tongues sei mei thay mak palat. Sa rap tuang the. Niau bang thang ni zauc ta khou interpretation sa bammei tongues sei interpret sw da khang, words of wisdom, ram khat situation hei kungsina bam khou e, kakhou thu solution nai rap pi tuang ni, knowledge, hei guay hei supernatural swmei tuang howlou pa kang khou angak rap ni pi tuang lulung khou patmei lang the. Non supernatural gift pang ntaw ntaw operate swna bammei aniu kathuic khou nai rap nimei tuang kaipat nunc hei, nkhang gamei tuang, teaching tuang, khat ta katiu thaumei tuang, tiipatmei tuang, phuamling ta zaucsinmei khou, ruling, zauzian tuang taanv taanvmei khou, evangelism tuang taanv taanvmei khou, phuamling khou administration taanv taanvmei khou, heikumhmei kaipat guay hei, kalang kalang khaina lou the. Question, mi kaipat ruhna tachatna hei ni baihbaihmei ni nai nuh bo ni, no concrete answer sa ngam mak khe. Most likely, mi guay representative. Mei na hamh makmei baihmei ni nai bam nu de. Ni, mei na mei ni baihmei nai bam nu de. Kummei zaeng khou ruina, mei lang na rap di the, twna aniu sa ngam mak khe. Phuamlingmei guay khang gaeng rap pei tuang ganv khat pu khou, mei khou list swlou makmei nai bam khwan ni tei. Hei tini Ravguangc tuang kaipat the na, sa khang kage nai pung the. Mi kaipat guay hei, ntaw ni, ntaw nai bam ngam dai, ni ni, thanmei question hei, nai the. Kaipat nai di hei. Tui tei, Ephesians 2:20, apostle twmei kaipat hei taw nai dat mak khe, kaipat ganv sa khe thak puni twna sa e, kadai swna prophecy swmei, unknown tongue samei, hei hei nthak kan puni, tii nganlou puni twna sa the. Hebrews chapter 2 tuang verse 4 le verse 3 le verse 4. Kha, aniu pa khat twmei thu gay puni ni, ni. Pa khat khat zauc khou ni. Thowkumhmei ganv khat palou zauc si, Hebrews chapter 2 le, 2 tuang 3 le 4 tei. Khat tu tin tha za. Nai bo. Bible khou mak dai. Hebrews 2:3 to 4 nai dai. Palou kum zau. Aniu hei di daihmei kanloumei saeng ti hei ntam lana akumna duak bam tina cho? Mi kanloumei cham hei reymei khou Poubauhmei rui khou ndauhlou the. Kumna hei tei kakhou rui sumei guay rui nchumhmei the twmei nsinlou the. Luai the ni. Padeih phou. Ravguangc rui ni charynmei sw nsinmei taanv kazanc mpeyna dianlouna, khatni kamei rui ningmei thei layna Bumaengh Nthanmei tuang kaipat nzatlouna, kaniw lat hei nchumhmei e twmei dianlou the. Thuanc ku the. Ravguangc ruina katuang message tiguangmei tei miracles ruina confirm sw lana, mi kaipat guay tw ruina sa bammei lat hei nchumh ding the twmei confirm sw e twna sapui tuang pri the sa bammei lat ha. Heikum e tw thei Ravguangc tuang message guay kiu confirm sw tang kan the tw ri thu, some gifts would not be necessary anymore ni. Kum ti bi zaeng khou rui apostle sw bammei hei, prophecy sw bammei hei, unknown tongue sa bammei hei, heikumhmei guay hei kage mak kei tina nthak kei kanmei tuang pri khang kumna message hei validate sw tang the, tu taw continue sw dat mak se, nuhmei kaipat nunc guay, kaipat ganv sa ga heikumna kathing kei kanmei naina taw sa bammei pri ha. Mei ru khoumei 1 Corinthians 13:8 to 13 ti pai tw thei, taw sa bammei kumna kaipat nthak kanimei tuang, mak kei kanimei tuang kaipat ganv sa khou twn tini how ni tuang the. Kum kan di tho ni. Old Testament khou Moses, Elijah, Elisha, Jisu le apostle, hei nunc guay ganv khou kage naimei tuang kaipat hei aniu piu the. Aniu khang kaniw piuna taloumei tei aniu laatow the. Book of Acts hei kathay zauc e tw thei, kaniw tuang taanv duan guay tei miracles ruina confirm swna taanc puni twmei nai the. Church tuang history khou zauc e tw thei, apostle nunc guay kin kiu luai kai ra, apostle guay kin luai kai mak khou rui sinna, taw sa bammei tuang New Testament hei luaimei, hei luai khe guang ba ganv khou e, kaipat guay hei sinsw raw kai kanmei tuang, prophecy swmei nthak kai kanmei tuang, healing ngam tatmei nthak kai kanmei tuang, kum tim thu Paul kamei kahak sinina healing taanv kahow thau khou taanvmei tei kumna taanc dat raw kai kanmei tuang. Mei guay hei miraculous, supernatural gift guay hei katuang use, katuang purpose hei luai guang pi zaeng khou rui nthak kai kanmei hei nai the samei church history khou how the. Na aniu khou sw bammei tuang kaipat, seidaw kan sw bammei tuang kaipat guay le, Bible khou naimei kaipat taw aniu list sw kanmei ganv sa khou luna kaniw kumna sinsw bo twmei zauc pi kan khou hei summary swna sa khang khenamei peyna nai the ni. Seidaw kan tuang ravmun dincna thena, Jisu rui sa e, Jisu rui sa e twna, sw bammei tuang thiak riak guay hei Bible khou swmei thiak hamh mak khe. Kum tina hei ganv khou tu pela hamh makmei ni, katuang category khat khou louna sa khou. Taw kan tuang kaipat sw bammei za guay hei, unknown tongue sana de, ramei ti prophecy swna de, ramei ti vision howna de, tu bammei za guay hei Bible khou naimei nunc, Bible khou sw kaimei tuang kaipat guay tei lena category khatna the twmei thu aniu chak nuh mak khe. Mei hei bai the. Ntaw kan sw bammei guay hei valid sw dai, la khou tu, lana e tu, Seitaan tuang de twna sa khou tu. Tu e the, Seitaan tuang de twna ni sa tina e. Kum e tiki thu, la sam ti kumna discerning spirit lwmloumei kathuic khou Bumaengh Nthanmei naimei aniu guay ruina zauc lana, Bible rui samei khou sa bo, sa mak bo, samei thei layna aniu zauc lana, ganv khang kage naimei ganv puni, la khang kage naimei la puni ni. Heikumna aniu kalam kiu thu, theologian khat ruina, ramei ti Bible class khat khou resource person ruina pri ra bu kan khou lunghlaic bammei ni lunghlaicmei. Kaluna mei kaipat khe sa pu, khe sana na ni sana khe ta ni. Sidaw kan tuang kaipat nunc guay ruina, gaychamv dinc lana home crusade swna swlou khou ruina lunghlaic patmei ni lunghlaic pat tuang. Lunghlaic patmei nai bammei zaeng khou rui ni, lunghlaic pat kathay ti lunghlaic patmei nai bammei zaeng khou ruina, Bible lena contradict sw makpui kam thu let it be there. Preaching swmei khang kumna chaklou di khou. Aniu rui huayneylou bammei counselling swmei khang kumna chaklou di khou ni. Kaniw khou thu Bumaengh rui sana de na ni sa bam kan di tho tiki thu, aniu rui preaching sw bammei kumna e ti chaklou kan di khou, kathay thay bammei thu tha. Kumlana Bible le contradict sw mak ge tu the. Ki kaniw rui sa bammei hei Bible lena contradict sw pat the tu di tho. Ai rui sa bammei ni Bible lena contradict sw ti ganv khang. Kaipat rui sa thena sa bammei guay rui sa bammei ki ni Bible le contradict sw ti ganv khang. Abizaeng khou ruina Bible hei ruina aniu tuang inchi tep kumna touchstone swna aniu kathay khang the. Twna the. Questions. Question makna answer na ti tina ni. Ni, karu thangmei kaipat twmei khou, question twmei khou, kaipat guay hei nai dat mak kha, unknown tongue nai dat mak kha, prophecy nai dat mak kha twmei question hei daw khang sw bam zai taw sa bammei ha. Bumaengh hei sovereign swbi zaeng khou ruina, somewhere, somehow, kakak kadak khou lang kiu, thowkumhmei sidaw kan kaipat thena sa bammei nunc kummei ta piulou nang bammei ni nai puni. Just sa bam pila di the. Ravguangc sidaw kan, Ravguangc mi za ta sw dan tuang mak khe na, Ravguangc ta limit sw ni mak pu zaeng khou rui. Because he is sovereign ni, kabam kabam thei layna, kage naina, kamei rui piu ti, piu pung the. This also means that God is not obliged to do the same as in the first century. Kamei sw pithiak na tei sw tan tan nina de na ni sa thuy mak khe aniu hei. Poubauhmei method aniu thaymei khang suang gayna nai nuh pi zaeng khou rui. Tiki thu First Corinthians says certain gifts shall cease, but we do not know for sure at what time. Ni, hei hei, tabui ganv khou nthak ni lana cho samei thu, mei ganv khou nthak pati mei bat bammei hilou mak pu zaeng khou ruina, aniu khang hei opening ganv sa nai thina. Aniu rui sa nuhmei, nthan thiak thiakna sa nuhmei khou thu, sidaw kan kaipat thena sw bammei guay le, Bible khoumei thu, khena e, sam thu nthan thiak thiakna sa nuh the. Sidaw kan sw bam khou, ti thu Ravguangc rui kachulou tuang hamh mak kha, Seitaan rui sw bam tuang tha, we don't know. We don't know. Kathay khou tari zauc ru khou, Bible contradict swmei sw makmei khou tari zauc ru khou. Ni, kumna the. Kummei tiki thu, aniu bahap talou nimei hei, agyan talou nimei huayney ranvna, chiksinna bam khang kage naimei thu, Seitaan nina duplicate sw thay thina. Hei zaeng khou ruina, kakaipouc kahak sinina ai Ravguangc rui kachulou tuang de na, Ravguangc Bumaengh rui akhou kaipat tiilou tuang de na sw bam nuh de, deceive sw bam nuh de ni. Matthew chapter 7 verse 19 ni, 21 ni. Verse 21 khang the. Poubauhmei Jisu ruina kaniw meic nunc ganv sa khou, meic nunc ganv sa rui kadaeng khou, Poubauhmei, nang zanc khou aniu ravsic thau ganv tu ram mak cho, healing taanv taanv tu ram mak cho, theihmei ta tiringcthau tuang hamh mak cho, twna sa puni. Kummei ki Poubauhmei ruina, nangniw ta ai thay zat mak ge, tw sa puni na. Jisu zanc, ngampui zanc sw tipi zaeng khou ruina, mi zanc sanpui zaeng khou ruina, ravsic ni patpui ganv nai nuh e. Mi zanc sanpui zaeng khou rui, on some occasions for the sake of the gospel, theihmei nganvna ringcthau nuh e. Ni, tiki thu, Taanc bammeipu, Jisu zanc san bammeipu, kakhou kaipat nai the tw bammeipu hei, karing bam makmeipu si bam nuh dina. Gadha ta sina, Ravguangc tuang prophet ta phut khang lat ti sa ram tho. Non-Christian karing bam makmeipu ta si, Poubauhmei rui sinsw nuh na. God is sovereign, He is all powerful. Ni, kummei tiki, Seitaan nina duplicate sw nuh pi zaeng khou rui na, deceive sw nuh pi zaeng khou rui na, aniu mi hei, pahap ta khang, siksin chuilou khang nthukmei nai the. Present day charismatic gifts are in some ways different from the ones we find in the Bible. Hei the aniu sa bammei hei ni. Kum thina extra careful aniu sw mak nuh makmei the. The more important question is relevance to or for today's church. Kaipat hei phuamling tuang context khou sinsw e. Kaipat lam khou aniu tuang phuamling guay khou confuse sw bammei hei, phuamling guay rui ta tii nsuan kaimei tuang puat gayna nai the. Phuamling tuang member guay khou kaipat sinsw makmei hei gay the. Heikum bi zaeng khou rui na, aniu tuang kaipat hei tabui cho twmei discover sw lana, thay pat lana, aniu piu thau khang, phuamling tei tii tan thau khang kage the. Kaipat tu e tha, prophecy, unknown tongue, miracles, healing mei tei na the twna samei chwn hei, nsei tuang class khou aniu thak khang the, ni, thak khang the. Kumlana akhou ni, Poubauhmei rui tiiloumei kaipat, phuamlingmei khang, arup arianmei khang, lwmloumei ncham khang gaeng nimei nai e. Mi kiu sinsw khang, sinsw nimei kiu, mi ti sinswmei paan khou rui niw akhang swan la dat khang thina si ni. Hei zaeng khou rui na mi hei aniu kakhan chuilou khang the, lwmmei kathui khang tiiloumei kaipat nai the. Kummei thei atuang kaipat thu tabui cho twmei than rap rap the. Mi lat hei daw mak khou, kaipat lun thay khang kage naimei lam ganv saek. Life purpose, atuang kaipat hei tabui cho twmei thay tu tha, aniu tuang life purpose khang road map ganv saek, direction ganv saek laatow nuh e. Akhang hei Ravguangc rui na evangelist swmei tuang kaipat tiilou the tu tu atuang life purpose may be, atuang aim and objective hei mi luan khou tei tat khang, atuang direction ha, atuang phumei, atuang education, latrik pamei hei kummei guay hei streamline sw puni na. Ravguangc rui ningmei thay ni e twna sa bammei nunc ta. The will of God for you is most likely tied up with the gift that He has given you. Ni, Ravguangc rui aniu khang ningmei le, Ravguangc rui aniu ta taanv diu khang kaipat tiiloumei kanei tei nsuk rap rap tan thina. Kum tina Ravguangc rui ningmei thay ni e tu tha, akhang Ravguangc rui ningmei tabui cho twmei thay ni e tu tei atuang kaipat hei tabui cho ni twmei ni phu e tu tha, phu pat nuh e na. Nang tuang kaipat kiu tabui cho twmei thay khang the. Okay. Panty khou tabui tei nthukmei cho, tabui tei taanc rey nina cho twmei hei mi kaipat lun thaymei khou rui direction phang puni. Kumlana self acceptance hei, atuang kaipat lun thaymei, atuang life purpose hei than thiak thiakna laatow ba khou rui na, akhang arana ata pian thaymei hei pat nuh e ni. Introvert swmei nunc, bau thay makmei nunc ha, aniu ranrana aniu ta ning thiam tan tina the ni. Ai ni kum thini si, ai ni introvert swmei khat the, over mei ti ngam khang hwana bammei khat the. Kumna life purpose abam, atuang area of my strength, of my giftedness thay pi kan khou mi bumei guang the. Kaipat lun thay thei, tabui direction khou tat nina cho twmei thay pan the. Kum thina, huayneina atuang kaipat lun tithaylou o samei hei, huayneina phu khang kage the. Kaipat tiilou khang nei khang hamh e, akhang kaipat tii o na hamh e. Ke, nang rui akhang Bumaengh Nthanmei akhou guang lungclou pui nungc tiiloumei kaipat tei ai kalun thay ni e, kalun tithaylou o twna phu khang the. Philippians 4:6, 7. Anxious for nothing, pray in everything, thankful in everything. Kum pwkhou huayney khang chamloumei the. Bible khou tabui tabui kaipat tiilou e tu cho twmei hei pa zauc tho. Mi kaipat pang khou tei akhang chana maimei tabui nai bo samei, kakhan ra ra zauc tho ni. Kumlana, sada zauc tho. chada zauc tho. Nang rui ningmei khou akhang kummei zaga kum the twmei khou ta expose sw zauc tho ni. Preaching sw chada zauc tho, tiipat chada zauc tho, nkhamei taanv khou taanc zauc tho, swnu nianmei kai khou tarai ta zauc tho, zaengsimei daeng khou guang zauc tho. So, try it out, try it out. Explore sw khang the. Phuamlingmei nunc rui na, thay patlou nuh puni, salou nuh puni ni, ruprianmei khou kakhi tho, church leader lwm nuhmei nunc khou kakhi tho ni. Nang lung khou taanc ni maimei, kahaw maimei, tari maimei puat nai bo twmei nang lung khou rana katham zauc tho. Mei tei signal sw bam nuh e. Kaipat thu. Katuang katuang kaipat thu haw, kahaw thu kahaw. Ni, mi kummei ni nai thu nai tan the. Kahaw bam sina mi twn ti nang khang uai mak pat the tu thu hamh tina the. Ni, kaipat pari thu ram e tiki. Football tu sui ni ram pu thina ai ha. Sui nuh mak tuang. Ai rui na quick na kasui ti sina, Zaringphung am daeng patang twmei na atuang ball ha. Football ha. Karam rui suaina kasui bam hiau hiau ta kan ni atuang tu thuang dai tuang ti si tat mak ram ni phuk tuang khou na na bam tara ru tha. Oi tum tina. Football sui khang sw bam khou rui arana phay kasui damna pun zinza hei thu nuh tum kina. Tari bam e nuh mak khe thu. Hei kummei hei. Nai. Nang tuang kaipat the twmei nang rui taanvmei khou tei nang khang pumtan laatowmei, taanc gaymei, taanc zuzumei, neihlamei laatow puni. Hei khou tei thay nuh e. Hei zaeng rui na, explore sw bammei ganv khou thu just be available, just be available. Lu suan khang gu o tini ni guangna chada zauc tho ni, mission trip ta khang nai e tini ni ta zauc tho, prayer meeting khang nai e tini ta zauc tho. Kumna ramhlam kathuina khou explore sw bammei da khou akhang mi twn ni kataw, akhang nungai mai e, taanc gay mai e twmei tuang phang mak sana. Just be available, try out almost everything ni. The. Kaganv kai chang kai pun the. Nang khang suaihiam laatowmei taanv tei nang khang kaipat bam tina khou ni nuh e. Nang khang neihlamei taanc pui kan khou pianmei, lung thaumei, taanc ni hei heimei nai tu thei, maybe that's the area of your giftedness. Puat rit sw ni tham e, nang khang mi twn tei kaipat re tu thei. Om tina kaipat tidai thau khang hei exercise sw nina the. Nang tuang kaipat tei kabam thay pat the thu piu nina the. Evaluate sw lana, constructive swmei criticism azu rang khat lana sw nina the. Mi luan khou tei educate sw nina the. Phuamling khou le kaikhun khou piu lana chada zauc nina the. Ephesians 4 tuang kaipat guay tei mi khang rui na twmei thu, phuamling tuang leader nai bammei ha, aniu tuang kaipat lun ti thay lana mi tei piu chada lana tina develop swlou bam khang, equip swlou bam khang nai tuang the. Bumaengh kaipat the twmei guay ta test sw o na hei thu khat di the, category khat di the. Heikumna sei tuang pari lang khang, mi lang khou galou du pun the. Kumna niw tingzin tuang interactive gat swmei ganv khou ta gifts inventories akhat assessment akhou tabui kaipat nai bam khang kazi bo twmei tei zauh khang question answer sw lana aniu calculate sw kakhatna zauc pun the. Za nunc rui na print sw patlou ti, sw patlou the, sw patlou mak tuang nai tha. Sw patlou pu khang ni lung gay the. Sw patlou mak tuang nai the aniu tuang notebook khou tei hi lana total sw kaimei kan khou atuang answer theilayna akhang mi area khou tei akhang kaipat mai tina khang the twmei tei ni develop sw ni tuang area ta aniu identify sw khang aniu ta khat sw pun the. Kum tina meic guayna ta daina thuanc ku the. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. E.